Оперӑпа балет театрӗ ахаль те аякранах курӑнса ларать. Малашне вӑл хула ҫыннисемпе хӑнисене тата ытларах илӗртӗ. Ун умӗнче икӗ пианино вырнаҫтарнӑ вӗсем йӗркеле, ҫавӑнпа та кашни кӑмӑл тӑвакан юратнӑ кӗввисене калама пултарать. Кун пеккине пысӑк хуласенче те сайра курма пулать. Пианинӑсем арт-объекчӗ кӑна мар, ӗҫлекен музыка инструменчӗсем. Вӗсемпе кашни кӑмӑл тӑвакан каласа чунне уҫма пултарать. Ҫапла оперӑпа балет театрӗнче хӑйсем патне ытларах ҫынна явӑҫтарас тенӗ, ятарласа инструментсем уйӑрнӑ. Вӗсене куҫа илӗртекен тӗссемпе сӑрланӑ. Пӗри кӑвак, тепри чӑвашла сарӑ хӗрлӗ. Пианинӑсене хула ҫыннисем тӳрех килӗштернӗ. Чӑн та, пӑтӑрмах та пулнӑ. Такамсене сарӑ инструментӑн пуканӗ кансӗрленӗ. Ӑна инҫех мар вырнаҫнӑ скверта тупнӑ. Сӑтӑрҫӑсене, тен, таврара видеосӑнав камерисем пулни хӑратнӑ. Театрта хуралҫӑсем те пур. Телевидени мэтрӗ, Раҫҫейри композиторсен союзӗн пайташӗ Александр Осипов пианино кашни кун калать, килте те, ӗҫре те кӗвӗсем ҫырать, юратнӑ юрӑсемпе классика хайлавӗсене янратать. Инструмент музыкӑсӑр чунсӑр пекех, тет. Лайӑх ҫанталӑкра, илемлӗ саманара музыка янӑратни вӑл питӗ лайӑх япала. Тата ҫынсене вӑл шухӑшсене анлӑлатать, туйӑмсене вичкӗнлетет, пурнӑҫа илемлетет тем тесен те. Ҫавӑнпа та ҫак ҫакӑн пек туни вӑл питӗ лайӑх. Европа хулисенче концертсем урамра питӗ нумай иртеҫҫӗ. Унта рояльсем илсе тухаҫҫӗ те рояльсем лартса чаплӑ пианистсем концертсем параҫҫӗ. Концертсем кӑтартаҫҫӗ. Ман шухӑшпа ҫавӑн пекки пирӗнте пулать пуль-ха вӑл. Пианинӑсене Чӑваш Енрех тунӑ. Улатӑр ятлӑ. Вӗсем шӑпах калама вӗренес текенсем валли. Театрта куракансене илӗртес тесе тӗрлӗ майсем шыраҫҫӗ. Малашне урамра пӗчӗк концертсем йӗркелес тӗллевлӗ. Ҫавӑнпа кӗҫех ирӗкре саксем те вырнаҫтарасшӑн. Паллах, пианинӑсем кунта ҫулталӑкӗпех пулмаҫҫӗ. Кӗркунне йӗпе-сапа пуҫланиччен вӗсене театра илсе кӗреҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Наталья Егорова, Святослав Петров.